Astagfirullah. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa arwahi walidina wa ummahatina wa masyayikhina wa ma'allim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جاءكم شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من 1000 شهر. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, as-saimin was-saimat yang dimuliakan dan dirahmati Allah. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kepada kita begitu banyak nikmat. Di antaranya Allah masih memberikan kepada kita nikmat panjang umur, juga masih diberikannya kita nikmat kesehatan, keafiatan, dan juga tentunya kesempatan untuk kembali bertemu dengan bulan suci Ramadan di tahun 1444 Hijriah ini. Harapan kita adalah mudah-mudahan kita bisa mengisi bulan yang mulia ini dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bisa mengisi hari-hari dan malam-malam di bulan Ramadan ini dengan senantiasa meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan harapan kita adalah mudah-mudahan ketika kita sudah sampai di akhir daripada bulan suci Ramadan ini, kita mendapatkan predikat sebagai orang yang muttaqin, sebagaimana itulah esensi dan substansi daripada kita berpuasa ini. Kemudian salawat dan salam moga-moga senantiasa terlimpah dan tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para keluarga beliau, para sahabat
serta kepada para pengikut beliau yang dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan makhluk ini bermacam-macam. Di antara makhluk Allah ini ada yang namanya malaikat. Kemudian ada yang namanya manusia. Selain itu ada juga jin. Kemudian juga ada binatang. Kemudian juga ada tumbuh-tumbuhan. Mereka semua berkembang. Cuma yang menjadi titik perkara kita di sini adalah ketika malaikat meninggal, dalam artian kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Apakah malaikat akan mempertanggungjawabkan perbuatan mereka di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala? Tentunya tidak. Binatang, mereka juga hidup, tetapi ketika mereka semua binasa, kambing, sapi, ayam dan lain sebagainya, apakah mereka semua akan mempertanggungjawabkan apa yang mereka kerjakan di dunia ini di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala? Tentunya juga tidak. Kemudian juga ada tumbuh-tumbuhan yang berkembang dari kecil sampai tinggi menjulang. Ketika mereka juga semua mati, apakah nanti di akhirat mereka akan mempertanggungjawabkan perbuatan mereka di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala? Juga tidak. Maka yang akan mempertanggungjawabkan perbuatan mereka di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala hanyalah makhluk yang bernama manusia dan jin. Ini sebagaimana yang difirmankan Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Sekian lama kita hidup di dunia ini. Ada yang 20 tahun, ada yang sudah 30, 40, 50, 60, bahkan 70 dan 80. Apa kabar? Apakah secara pandangan agama, apakah bekal yang kita persiapkan ini sudah cukup? Di dalam ayat disebutkan alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, sesungguhnya kita ini adalah milik Allah. Dalam artian kita ini diciptakan Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kita pun nantinya akan kembali kepada Allah. Tetapi kembalinya kita kepada Allah, kembalinya jin kepada Allah tidak sekedar kembali. An-nasu majziyuna bi a'malihim, in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Manusia itu akan dibalas sesuai dengan perbuatannya ketika hidup di dunia. Apabila perbuatan yang dilakukannya itu baik,
maka balasan yang akan diterima di akhiratnya itu pun juga baik. Namun sebaliknya, jikalau perbuatan yang dilakukannya selama hidup di dunia itu tidak baik, maka balasan yang akan diterima di akhirat itu pun juga tidak baik. Nah, lalu kita mulai mengaca-ngaca diri kita. Berapa puluh tahun sudah kita hidup. Lamun kita menimbang-nimbang, mulai kita balik berakal. Kira-kira tak banyak amal soleh kah, tak banyak nang kada soleh kah nang kita gawe. Kira-kira tak banyak pahala kah kita simpan, atau tak banyak dosa kah? Nah, kada tahu kita, kada tahu. Kenapa? Ini kada kelihatan. Adalah orang tuh duduk betatai berdua, nang mana nang imbah manggawi pahala, nang mana nang imbah manggawi dosa. Kelihatan lah, kada. Kita imbah mengerjakan dosa, apakah ada petanda di diri kita? Kada ada juga. Nah, lain di zaman umatnya Nabi Musa. Di zaman umatnya Nabi Musa itu, apabila ada nang manggawi dosa, maka di hadapan rumah terbatulis si fulan manggawi dosa ini batulis. Jadi siapa nang lewat rumah tuh membaca, tahu pang si fulan manggawi dosa ini, supan. Kenapa? Batulisan. Nanti kita nih ada nang kita. Nah, jadi artinya nang sudah banyak kita nih nang isi umur terutama nang sudah 40-an ini ke atas. Nah, artinya jika ibarat nang stok umur itu kan kada kayak orang nang masih 20-an bang, walaupun jurang umur itu kada ketahuan. Nyamun nyapian umur ini batan tuh sudah mulai 4 bulan di dalam parut batan tuh sudah. Nah ini nih kena hidupnya sekian puluh tahun, mun sampai waktunya garing kah kada garing kah, mun sampai waktunya habis. Sebab macam-macam, ada mesti yang harus garing, tetabrak kah, nangapa kah, keguguran pensil kah. Maja keguguran pensil matilah, mun sekontainer pensilnya ada betah ada mati. Masalah sabab tuh macam-macam. Ya jurang mun sudah sampai waktunya, walau di atas tilamun hendak habis waktunya, habis saya sudah. Nah itu. Cuma kan artinya standarnya itu apabillanya makin lawas, makin sedikit artinya sisanya nih. Nah, jadi maksud ulun di sini adalah artinya nang sudah banyak beisi umur nih, banyak beisi umur. Lalu kita membanding-banding antara dosa lawan pahala nih, tak banyak mana. Maka kita ini kena di akhirat ditimbang orang amalan kita nih. Amalan kita nih ditimbang. Jadi dalam riwayat yang ditimbang kena nih, amalan nih ditimbang. Adalah manusia hidup nang kada bisi dosa, ada kecuali Nabi Muhammad dan para nabi-nabi yang lain maksum. Jadi ditimbang mana nang baratnya. Bila tabarat nang kebaikannya nih,
Ini kan dosa misalnya, ini pahala. Ditimbang orang, mana nang barat? Bila barat kebaikannya alamat selamat hidup. Nah, jadi artinya nang di sisa aing ngarannya leh, nang ngaran anu nih banyak sudah bisi umur nih. Maka nang kita cari itu amalannya adalah nang apa, nang kira-kira amalan itu nang ringan tapi nilainya nang ganal. Nah nang kaita tah. Mun sudah Tuhan nang ka ini nang hendak sembahyang semalaman 100 rakaat uyuh. Sudah Tuhan semalaman 100 rakaat uyuh. Ada kayak orang anom bang, nyaman. Tuntung tarawih gitu. Nah, burut batis lah. Lagi imamnya laju benar. Nah. Hendak mengamalkan puasa saban hari, ada kawa juga, uyuh juga. Nah, cari amalan-amalan nang ringan tetapi besar pahalanya. Apa? Di antara amalan-amalan yang ringan, kayaknya ringan, tapi nilainya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, apa di antaranya? Di antaranya membaca subhanallahi wa bihamdih subhanallahil azim. Itu. Subhanallahi wa bihamdih subhanallahil azim. Ujar Nabi di dalam sebuah hadis, kalimatani khafifatani 'alal lisan, ada dua kalimat yang ringan diucapkan di lidah, yang mudah diucapkan di mulut, kadang alih menyambatnya. Saqilatani fil mizan, walau ringan diucapkan di mulut, tetapi dua kalimat ini akan berat timbangannya nanti di mizan. Habibatani ilar rahman, dua kalimat ini sangat disukai Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa kalimatnya nang dua macam ini? Yaitu subhanallahi wa bihamdih subhanallahil azim. Nah itu. Subhanallahi wa bihamdih subhanallahil azim. Ini. Rancak kita membaca bagus. Kenapa? Harapan kita ini menjadi pemberat timbangan kebaikan kita, timbangan amal saleh kita nang sedikit kita gawi di dunia, akibat kelalaian kita, akibat ketaksiran kita. Bakalah subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Membaca tuh kalau mau target aku jangan hendak membaca sehari 10.000 kali misal, bagus saya, tapi jangan karena bertarget lalu bacaan tuh kayak apa yuk ngoneng subhanallah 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 subhanallah, kata jelas lagi bacaannya. Kenapa? Maunting target 10.000 kali, kada usah 10.000 kali, biar 100 peribahasanya, tapi bagus bacaannya. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Nyaman didengar, kita seorang pun nyaman mendengar, orang nyaman mendengar juga.
jar Quran apa? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, nang bagus. Nah, jadi kecuali mun 10.000 tuh bagus saja kadang-kadang bacaannya enggak ada apa-apa. Nah ini. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yaumin mi'ata marrah. Nah, dalam riwayat nang lain, siapa-siapa nang membaca subhanallahi wa bihamdihi, itu jadi riwayatnya. Siapa-siapa saja yang membaca subhanallahi wa bihamdihi dalam sehari 100 kali. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. 100 kali sehari barangai pagi ke siang ke sore ke malam ke. Yang penting sehari 100 kali. Apa keutamannya? Huttat khatayahu, digugurakanlah kesalahan-kesalahannya itu. Dihapuskanlah kesalahan-kesalahannya itu. Wa in kanat mithla zabadil bahri, sekalipun kesalahannya itu nang kaya buih di lautan. Seapa banyaknya buih di lautan, sa itu juga nang dihapuskan kesalahan kita. Nah, nang kayanya ta. Cuma filosofi daripada buih ini apa ya? Adalah buih itu nang ganal. Buih itu ada nang ganal lah. Ada halus saja buih itu. Apa artinya? Nang diampuni itu adalah dosa-dosa kecil. Banyak dosa kecil dijadikan dikira dosa ganal. Biar dosa kecil lamunnya banyak, pasir tuh mun satrak pian jadi rumah. Mun sagenggam aja pasir tuh memang gak sana apa sagenggam pasir jadi mun sedikit munnya banyak. Kita ini menggawi dosa ini barangkali kita kawa menahan dosa nang dising haja, tapi kita kadang-kadang kada merasa menggawi dosa nang kada dising haja. Mungkin kita kawa menahan daripada dosa-dosa besar, tapi kita barangkali kada kawa menahan diri daripada dosa kecil. Mungkin kita kawa menahan diri daripada dosa yang dikerjakan terang-terangan, tapi barangkali kita kada kawa menahan daripada dosa yang dikerjakan ketika kita sendirian. Nah, nang kakak ini saban hari membaca 100 kali diampuni Tuhan dosa kita. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdi, siapa nang rancak membaca subhanallahi wa bihamdi, ghurisat lahu bihi nakhlatun fil jannah, maka akan ditanamkan baginya satu kebun di dalam surga. Siapa nang rancak membaca subhanallahi wa bihamdi, akan ditanamkan baginya satu kebun di surga. Kita telah kada di surga, di dunia aja berisi kebun. Barangai kebun apakah? Tak datangi kadang-kadang satu saat kita tuh mendatangi ke kada kebun kita tuh. Tak datangi. Nang kaya itu jua. Lamun orang ada berisi kebun di surga, satu saat inya akan mendatangi kebunnya. Apa artinya? Nah, satu amalan untuk memudahkan masuk ke dalam surga. Bisi kebun orang. Ada kepalang tanggung. Seorang jar kada peng sombong jar, ada juga bisi kebun ya, kebun kurma lagi jar. Majar aratnya nih. Di mana bisi kebun kurma? Tolong di Arab kada juga jar, di mana? Di surga. Nah, dari mana tahu jar? Barajak wa amalan subhanallah wa bihamdi. Wani aja menyambet bisi kabun di surga. Mbak Nabi nang bocap nang kaita. Nah, itu.
Nah ini termasuk amalan nang ringan. Jadi subhanallah wa bihamdi, ketika disempurnakan menjadi subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim, tak umpat jiwa nang dua macam keutamaan tadi. Nah itu. Nah ini ringan, telah artinya diucapkan nih, tapi nilainya nang luar biasa. Satu. Kemudian di antara amalan yang ringan tapi besar pahalanya, yaitu membaca Al-Quran. Antara utama di bulan Ramadan ialah terutama di bulan Ramadan nang syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan adalah bulan nang diturunkannya Al-Quran. Nabi kita tuh ketika datang bulan Ramadan, Nabi kita batadarus lawan malaikat Jibril. Tadarusan. Nah, ini termasuk nang ringan bang, artinya nang kada uyuh toh lain. Kalau orang nih begawi, anak kamana aja pahumaan, bacang bersih pahumaan, nang dibawa tuh kalau cangkol, harit, parang, bapanas bahujan toh, uyuh ngarannya. Nang ini napa nang anak begawian jar? Anak kemana? Anak begawian. Nang begawian nang apa? Baca Quran. Begawian nang ngaranna itu. Uyuh lah, nah buka Quran, nyalakan kipas angin, atau masuk ke tempat nang ada AC-nya nyamannya nang itu. Modal napa? Modal baudu lawan modal buka Quran. Bapanas po hujan kada, bawa harit po cangkol kada. Ujar Nabi napa? Ujar Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah. Barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, maka dalam satu huruf, setiap huruf itu satu kebaikan, satu pahala. Wal hasanatu bi asyri amsalihha, dan di dalam satu kebaikan, satu pahala itu menjadi 10 pahala. La aqulu alif lam mim harfun, tidaklah ujar Nabi aku katakan alif lam mim itu satu huruf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Tapi alif satu huruf, mim satu huruf, lam satu huruf. Quran tuh nah sabaris. Kita baca Quran sabaris. Adalah nang suah menghitungi dalam sabaris tuh berapa hurufnya. Sabaris Quran dana berapa hurufnya. Kita tahu kita disuruh menghitungi juga telah. Anggap aja misalnya aja 30. Misal 30 huruf dalam sabaris saja. Kan kali 10 300 sudah pahalanya dalam sabaris. Belum lagi 2 baris, belum lagi 3 baris, belum setengah lembar, belum lagi selembar, apalagi membaca 3 lembar, setengah juz, sejuz berapa hurufnya kali 10. Jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini nyaman mencari pahala. Mencari pahala itu nyaman sebenarnya. Termasuk Ramadan ini. Ramadan ini tidak diberikan kepada umat-umat sebelumnya. Kenapa? Salah satu hikmahnya adalah untuk mengimbangi umat-umat terdahulu. Dalam hal apa? Umat-umat terdahulu itu umurnya panjang-panjang.
Nabi Adam 950 tahun hidup nih. Nabi Nuh hampir 1000 tahun. Kita aja adalah menbawa umur 200 tahun. Siapa nama gaduh lagi? 200 tahun besi umur nama gaduh siapa? Cuma orang dahulu itu walaupun umurnya panjang-panjang ratusan tahun, tapi apabila ibadah nang digawi sebuting juga nilainya. Coba umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang ngaran Lailatul Qadari khairun min alfi syahrin nitana. Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu kurang lebih 83 tahun. Jadi lamun orang beribadah di malam nang pas takana malam itu malam Lailatul Qadar, maka berkat umur kita sudah 83 tahun beribadah. Ya, apa mengetahuinya aja. Kita kada perlu harus tahu itu malam Lailatul Qadar, tapi bila saban malam kita beribadah, insya Allah tatamui. Walau kita kada melihat nang aneh-aneh nang ganjil-ganjil, kada perlu juga kita harus melihat nang itu kita. Nang penting nilai ibadahnya kita dapat. 10 tahun misalnya nang kaya itu, nang saban malam kita kawa beribadah minimal lebihan dalam hadis itu jar siapa nang sembahyang maghrib berjamaah, sembahyang isya berjamaah, niat sembahyang subuh berjamaah saban malam nang itu minimalnya nih inya sudah mendapatkan bagian yang sempurna dari Lailatul Qadar. Dalam riwayat hadis nang lain, siapa nang sembahyang isya berjamaah dan niat sembahyang subuh berjamaah, dia sudah mendapatkan bagian yang sempurna dari Lailatul Qadar minimal. Belum lagi bintangan-bintangan amalan-amalan yang lain. Nah, jadi itu keberkahan Ramadan yang ada pada kita nih banyak benar. Itu kada termasuk lagi Tuhan nang ala min mustarziqin fayurzaqu, adakah nang hendak minta rezeki inya diberikan rezeki. Ala min mustaghfirin fayughfar lahu, adakah nang hendak minta ampun diampuni baginya. Dan Tuhan setiap malam memerdekakan orang-orang nang ada di dalam neraka. Tuhan setiap malam daripada bulan Ramadan memerdekakan orang-orang yang berada di neraka. Bingung ay? Di mana bingungnya? Tuhan Allah Ta'ala nih saban malam memerdekakan orang-orang yang ada di neraka. Berpikir pakai logika. Makanya manusia nih masuk neraka, masuk surga itu kan putusannya itu kena di akhirat. Putusannya ini kan di akhirat. Kiamat dulu. Manusia matian berataan. Lalu Allah kembali membangkitkan manusia, berkumpul di padang mahsyar, lalu dihisap, lalu ditimbang amalan, lalu ada putusan, ini surga, ini neraka. Kan di akhirat nih putusannya. Hanyar ketahuan siapa nang masuk surga, siapa nang masuk neraka. Nang ini jarma setiap bulan Ramadan Tuhan memerdekakan orang-orang nang mana orang yang itu jar. Logika nih. Nan. Tapi logika manusia nih Mbah Hanu kadang-kadang salah juga dan memang banyak salahnya. Di mana mencocokakan antara manusia itu kan putusan surga neraka itu di akhirat. Kenapa? Maka di dunia sudah ada, artinya Tuhan memerdekakan hamba-hambanya ini daripada neraka setiap malam setiap malam daripada bulan Ramadan. Nah, di dalam hadis 4 bulan cikal manusia ini baik
nang masih nang hanyar nang segumpal daging nang mulai ditiupkan roh, itu Allah mengutus malaikat muwakkal tentang nasibnya. 4 bulan nang masih daging nang bergerak nang hanya jantung aja nang timbul napa rizkinya sudah ditentuakan, umurnya sudah ditentuakan, bahkan inyane kan masuk surga kah masuk neraka sudah ditentuakan, sudah ditentuakan. Jadi kita nih hidup di dunia ini menjalani takdir nang sudah ditulis lawan kita. Makanya ujar Nabi apa? Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Setiap orang itu akan dipermudah baginya jalan ini pacangan menuju apa? Pacangan menuju surga kah? Pacangan menuju neraka kah? Dimudahkan seperti itu. Ini orang pacangan menuju surga, dimudahkan baginya jalan menuju surga. Itu zahirnya nang kayak itu. Nah, jadi putusan itu sudah ada. Dan boleh jadi si fulan inya nih tulisan di 4 bulan itu masuk neraka. Tetapi ketika di dunia dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, minta kepada Allah, lalu di bulan Ramadan namanya nang masuk dalam daftar masuk api neraka diganti oleh Allah, dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin benar, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah menetapkan, Allah menghapuskan siapa-siapa saja yang ia kehendaki. Jadi boleh jadi ujar Nabi napa la yaruddul qada illa du'a, tidak ada yang bisa merubah takdir kecuali doa. Nah, jadi mungkin takdir kita tuh ketika di dalam umur 4 bulan tuh masuk neraka mungkin. Tapi ketika kita di bulan Ramadan beribadah kepada Allah, kita minta kepada Allah supaya dibebaskan daripada api neraka, nama kita termasuk nama yang dihilangkan Allah daripada ashabun nar. Boleh jadi dan sangat mungkin. Nah, jadi artinya tuh sudah ada ketentuannya siapa nang masuk surga. Bahkan ketika awal-awal Allah menciptakan qalam, ya qalam uktub, ujar Allah kepada qalam, wahai qalam tulis. Ujar qalam, ya Allah apa nang ulun tulis? Ujar Allah, uktub maqadira kulli syai'in la an taqum as-sa'ah, tulislah segala sesuatunya sampai terjadi kiamat, termasuk nang surga neraka itu sudah ada ketentuannya kan. Jadi itu pang anunya nih, kita nih berdoa minta dibebaskan daripada api neraka. Karena apa? Barangkali kita ini sebenarnya takdir kita masuk neraka, mungkin. Tetapi kemudian dengan berkat kita beribadah kepada Allah, lalu kita termasuk orang-orang nang walillahi utaqa. Allah akan membebaskan setiap orang-orang daripada api neraka di setiap malam daripada bulan Ramadan. Bahkan ketika Al-Imam Al-Hasanul Basri membaca sebuah riwayat, ada seorang pemuda disiksa di dalam neraka selama 2000 tahun. Lalu kemudian pemuda tadi dikeluarkan daripada api neraka, lalu dia dimasukkan ke dalam surga. Apa ujar Imam Hasan Basri? Mudahan orang itu aku. Ujar nang murid sidin, kenapa wahai imam? Maka pian berdoa mudah nitu pian mbak nyatanya masuk surga, walau inya masuk neraka tapi dimasukkan ke surga nyata ya sidin. Mun aku kada tahu lagi daripada tawadunya sidin jadi membaca Al-Quran. Dan yang ketiga, yang terakhir, daripada amalan yang ringan tapi besar pahalanya adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir dalam artian apa yang dibaca itu mendatangkan pahala. Kullu ma yuqalu yusabu liqailihi. Secara umum baca Quran zikir. Secara umum baca salawat adalah zikir. Secara umum membaca istighfar adalah zikir. Kenapa? Karena apabila nang dibaca mendatangkan pahala itu zikir. Walaupun afdhalu dzikri, nang paling afdal zikir itu adalah la ilaha illallah. Jadi artinya lamun banyak kita beramalan di bulan Ramadan. Telah. Jadi
harapan kita itu banyak berisi pahala, artinya nih harapan kita apalagi mendapatkan ridha Allah, dan harapan kita semua adalah supaya menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, sampai di sini yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma faqihna bid-din wa 'allimna at-ta'wil warzuqna fahman istiqamah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina bid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qabbalallahu minkum.